Buk kami sa suba guys oh. Amot kaya na isang top down naman guys nga buta sang kahoy. Magtabok kami suba guys. Nalang guys oh. Tabok sa suba guys. Kaya man sa suba tabokon guys ba. Katabok man sa suba guys. Kari guys oh. Laktod lang ko ya guys ya. Kalakat ko sa uma guys. Ay, katabok kami sa suba. Sobra kainit guys. Amo na tabo sang kalapadan sa suba diri guys oh. Amo na nabili niya tubig guys. Gani tabok ako guys. Ano guys oh. Dami maligo guys. Guys.